asirigo lidio gotugutera ninjwe omurekerwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigura nigeti byetibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurekerwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726 Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka 1 na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalamu, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714824433 au 0752901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ya Tembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu inyoranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mwamogusi. Wiyeke mu mwancho muligerere chinsa ni nyaji tariki chiga esana na macho mutinyo gatatu mwaka wa 2025 no mwaka ne kionga chinsa nya senchira yobo ikiranu je ni wangor kwaro ne toto nyangiri korwa sense memenyelio ni go to kubwatara na Wilson Makoli na ikionga chinsa nyo mwancho muligerere ni go to gushaka masema korwa chinsa mo chia kigati asoko na bantu babere ni go basiria magemabo kubwatekana na omubasukano mwe paro nyaka wakane kwa chinsemo chia kegati na bande abange gotigerwa chingoma chintindi funa gotumanya muri kito Daniel Ontiri Chinsa hisana nemo cha mogaso ijuma asensemo ya kegati imeye kaunti ya Kisii baberabo negati ya bande habo baigaime asike banda gya boda boda chinga kiembore yarenge gutwa chinga kegaliga haina yitrela yaswa na goita baberabo abo negati abo batigerwa chingoma chintindi nechi pikipiki chabo boigo chiasegenywa korengana na kirori galiga yemezigo niyo yarenge kurwa haso mochubo songo kogenda sensemo ya keroka na ichinga kiyaika hase tirimboko ya siri boroso na gutumira ekebande kyo egale yabuchoka chibreki yaro korokoroiga yaikera bamurabe mburango tuyarenge yaikera bakabantu bande baigaime igo abantu abande baumia tari ba pikipiki abande mbale bangweta
baiga mese ngencho yembura lakini bakure igotoko saboga sane pale galeu egere chiachali jigo senchike ke ko garendre moisonde turere yarwete turere nere aje tenende se kabicho kachipureki ega kansara kinde getiko ikera mondo pikipiki matuko tarera abere na rero abantu baito bakure batari bake ase nkwana yabomenyi nigo baboririe epare iga kogaregwa na kobekwa chibobi boigo baboria oboteneri we county ya Kisii kobeka emeroberio yokong'anya abantu bagokorera obonchururia mbarabare ne para so njapiring yana nare kwa piri ko chase county ase ngenche bintu bune ibya ga chirenjera bono bune stage ito yake gatige ya ga chirenjera twari ko sabanga abantu ba minto motokonya bono muzigo beiro monene because chikali ejibuna chikorukorwa kona rugura ntobwati no ene pambu tokoza bano naza no government twanyata birie beke pambu eskuru rogoro ebeke ne yende gase kanisa ne yende buna yarenge matali at least yake ngocha ko poisa yarenge gali SBD yabwate at least save lives bono buna into tole mpara igoro twari ko sabanga abantu ba minto bali morange na para bono ega accident jabeire bobe twari ko sabanga morwange na para so tati e para ye yagale igu anyandiri yarenge nene kange gali yaenda lyoka kochimata egati yabaria bategerwa chingoma nigo bamenyekigwa nyegetari eliokonyoro bowenia abamenyi bagokera obwango wechigari chimibasokano kurwe county ya Kisii egati abo ambulance ne chigari chokorimya omuliro abo baikere naiga hase obwango gokonya gotoria magima umukonyi w'umugavana we county ya Kisii Muskeli Jobebo no MCA we ward ya Bubaracho Muske Ibrahim Ongubo negati yabare boigo baikirena ase nkwana yabo barira ne chiamate kiriya chiasiria banchu babo bono muna bono ye pare twasabire chinga kichinyinga igurwe ebe para ebe kupaka chipambu lakini ntwana kona togo konyo chinga kiechibuna mangana ya kolekanire iga nigo togo sabe serikali kibara nje bato bekere chipambu ekatuganyete baigore pare egakora abantu baito basirira n'abantu abange tutanyara goteba twani gotogo saba abantu baito baba baremereria ase chinga kiechi chinkongu nande banyare ko korenda egakorera bona se ajali abeire nande kende nabo gekoba. Lakini pole kwa watu wetu wa Kigati kwa sababu ya ajali hii, manake saa zingine ajali haina kinga, lakini madriver muwe waangalifu kwenye mabarabara na haswa mahali kuna vituo vya masoko ambao kuna watu wengi ambao wanafanya biashara pale na wana bodaboda ambao wako pale. Umubasukano huyuga nigo boigo hoirira goitinyana gwechigari ase para ya Kisii keroka asegeka egento boigo ya turbanio bosombi nkurubaterega taseni kya gatembe korega sensemo ya Kigati meye bonge ya Nyaribari chache county ya Kisii ritrene nguruko Daniel Untiri na segeto nigaganta kurwegwa gochia sabanto kurwa wetanga kurwase amalioba yogotindi kagondit kulia lero chinga kichechi kampeni chia eji chiabere chiganda tase wiki ngima omukonyo mugavana we county ya Kisii Muskeli Jobebo nigo baigari bageri na gokwanira egati amakongo chia mate achigwetera kubwatekana mono botumeki obwo bwa maliogo yogotindi amaru alendirime chande mingi na madawa ya kulevya yarendera mangana ambangi kiasi kwamba angina ankiende ndoju kutora kisagukia kia abantu barabaya dera abana muno mu chibo sateba bago keroka marieta gete ya mini ngabona abana bake basoide aseke nyubukeria basoide sa marioga iyo kitabi cya kodireki cyasarikire abantu kitemi cya kodireki cyangire chinka bagaka bakodireki batamiri abangina nchikoni bamenyete edebuye gosebere ko manya bigo magana ayu nari yari bartani na tole buya to end abasani I have lost my brother omone asengi joyeke nyugo omuntu somete buya kise mchinkine noku lakini bona maru amoirire omori amoirire misi twamutindiki neko gakimbuya baba tebya bandi goteba moigwa bagokona kuri radio na o simba obosigete bwaja osengo mwaigwigente ginu abakaburukaniga ikaba mabere morore barore byanto genda tubate nguseli bari KCC yita kera mabere yakasunika mbali ya KCC igota igosi ubwago kwa lakini rindi muswali akare kondenga hasidi hana sababu
watu muntu aro gatumana muno uri gwate kini kyo beto bomberuka muna gwepulyo na bonchiriri bechire ya magwago abo chiduka chiabo chiroberi gotagurwa elikorosia egetia chinsemecho nigabasokire nakobole chiduka chiabo njinyara kabachigotagurwa nabo igo aboteneri gotibali banyare tokaba botibali babwatemero bali kwagacha egetia ekyo banyaka bakorigia chinchera chinga chokonyarende miro yokwagacha egetia ekyo muri kitofati kadi Desemba na mange. Okwo nokorobekana kwa baunjuriria bechiro ya magwagwa abwo chiduka cyabo kibwenerete gutagurwa eryo kwaribaga egeti kwagachwa ingana batebire kuna no kunererirwa bakunererirwa egento kirache kuirera amagema abo gokonga poti tobwate twambire kuna kuigwa lituke limo CCS kigacha yaibere kigaturangeria abruptly afasadly bora bako tutebinga ki nantu bwate ngeto toko batebi intuntu amanye ngento bali ko tutebi akara twaiko bagatebanga egeti stadium gwa gatwere maiga stadium eyo ne tago likiduke chire chonse nseme yama ye chiro county government tebwate right yoko tebi montaru mugondo yake abantu bagoteba mugondo ruo ntubwate egento kere se constitution ne National Land Commission nere kwa brought on behalf ye county government was national government kokwanira igoro yendemero eyo asegetie kyo kebenderete kwagachwa nigo abaunchuriria baiga batebire puna nigo erororo eisaine korende nigo endemere eyo eiriri nabantu abangao abo batari asumoroberio bugocha kuborirwa banganye kurwa asegetie kyo kebenderete kwagachwa public participation iti yakoretwe twerezwe ingango tago rigutore egatoka abantu tore gachiduka kirachi gotagurwe chire over 40 tukakumichituke chitogotagurwa over 40 nina kigose togo chigotagurwa igoma gwa gutekweti muna ba mito babere bagokwana okogenda yitari ere solution babwanete ko batebi anango bagache geti asekia bwenerete nechire yebo anya gokoreta magenderero igokoreta se wana inchi obaseri ngo kwaretera onde bwansi oire tobole mobwa egeti asuke koruo na chiabe nere ngo atoke huku nonye nabo ebatebire barabo baretayare eri stadium eyo kwagachwa asegetie ekyo korende nigo basingereire ona yagachwe asendemero eyo ebekire ensemo de serikali tubona tutagete tutigare chiduke chietu bachari barobo mubabe sebuarenge kiara mboro emabu tubwate ekworo kiboro mumbarari irebe nekas esaje tubwate ekworo kiboro mumbarari buri reserved for my playground buri irebe nekas tiga bache barore sebure bagacho because na intuza tegetie kia lakini mbache kwa affect chiduka chiabanyana ekiagere kiri part of egetie kiri kia better served for that na roza the mono lakini taye chiduka chiabanyana ewe kwa segetie kia renge okoigana kwa ogosaba kwa baunchuria baiga bechire yiga ya magwawa kuna ribaga ebibanda byabo gosichituka cyabo asaba okoro bonchuria chibwanete gutagurwa eryo egetie gekinyara ko bage kwagachwa yiga magwawa nebuya baria bonsi babwate amaremo ayo aringete asegetie gekibende kwagachwa bitanga dibaranganywa kuroro negetie gekyagachwa roro na barabo batigwe obonchuria bwabo gobebo kogendera buna butambe Ingo reporter Getembe kuraiga magwagwa igiye gutokemeye ward ya magwagwa ebunge ya North Bugirange county ya Nyamira Jeffat Desemba na ya mate ya Chavet Nsom kurwase kenyerokia nyamukenye ward ya Kigogi ebunge gitu chache North county ya Kisii nigoere no mugoko litukulia lero magiga yokwagachirwa enyumba amo no mwana siasa oyo mukurwase ebunge ya gitu chache North omoske Dr. Alfred Ndemo na yengo bwatakana amone nyumba yaye ko yiya amatuka makaitire bamenyi bechinsemecho nikabagokera kerenge gose gitambo kerekyo azwanyaga bamukomotogia Dr. Ndemo anse okobwaterana na gusira balibo konyora owainse bunago tumemulike to dipon asanya
Hamatuko make aetire nigo enka yomugaka Japhet Onsomu yabetege kubwata umuriro koyia gwika koera nigekore giakoregete ase kinyoro kia Nyamukenye ewodi ya Marani yugutuka ebunge ya Kitutu Chache North me county ya Kisii. Tuli rafiki yane toko iwe bikuwa kama tenga haya nore tole naye bikuri na bikura kama ngatwate so na bata june bigibi onkani ya bana ngoro bari nge sport ngamteno onkanti ngoita bakara minyoka wandoro mwana ngata cheto na tuminyo ketakuru mwino na ngamte jama gorangi kuike junction nore mwina ikuru popero kama teno kana bikuri ne byo mwanto ikana trojo muroro gochiwa ali mongina ya mapo ngatore simfrone singo mongina saranga yure kama tene chironde omuchio oire bwansi usalekire ngonko minyoka gocha kana mena ni getaiga ngapikie bigibinga tike kabunse ngo ikanganya kana omuchio ogenda takoyia oire bako bona muno tarikori mugoire bako ikirega kubwatikana negekore kiga kia mubasukano Japhet ne amateyaje nigo batigarete batabwati obumenyo bune ya amateyega ekoerera kulingara bigara bona ndina made kiga sambete lakini stimanja rengo ngo enda yaringe ya irana abinyumba ya yete yo kera bono iga bakande majire gongo na mwantarete gocha mukaba sania baya ani mwande ngale mere na bana mere te mwande intoirane mwango ndasi mwango te mwande mere kurinde bono engane yega nigo yerete omugwaziri omukoro we county ya Kisii omuske Dr. Alfred Ndemo wesoania ime na kubeka omurobiri buguchaka kwagachira amateywe enyomba nande rero toira ndega iga ndoje nyomba yabekirwa amabati abantu bamintonda etemba boriga omurai okogoikange no yo tariko goikange no rio ragere kura oyo goikange tayero gwakere kura abamenyi abo baikirana asayo asoko bakirori nigo bagokera omurubiri yoiga na gwakera mbija mono omweshimiwa Alfred Ndemo asoko ire getambukero anene kyogusira abaiga bari no konyoro gwainse nabo igo bari babwato goiserwa okonene okorire yentekia ekiagera kere muchando yo bete ntuana korra muntu gaiga no yomo nabo batonjukana neta toko iguba gwetaga na gari bakonya lakini gaiga mbana gutacha tima tinga abantu bangocha kuyera nyumba ngocha gocha barenge gose lakini rende ndema okoriro wancha kwaye orokire asaya iga asende mare ryogo ryaba getutu bokingoina arume kabisa na bwega momo muromore mutorumo asengencho iketengendo kya gosori omwana oisi kamente ritoke na wamara kwa batu engenera kamboriga endu yane oni mburenga ngocha kobeka abana ekende kiorokere kya maana sana eryogo ryakorire nande ne ryogo ryomorembe ndirio ryogo ryabobe abantu ali bagoje bana kubasieka kinyomba ali bana kuba gusemi 100 wachana naye otogwa kachikura aseke tukirito ribuneke chiga kecho abamenyi abaigani go bakwanira anano bochori bure asomwa kogocha bwetiru 2022 asebono bamuboririe Ndemo kuriye kerogo kyo bojumbe asebunge yo ya Kitutu Chache North asobochori obwo bumwako gocha tukoboriga tigatobeke Ndemo asa mangana yechigasi na bakurwanire vijana byeito bona amangana obotaka na bogo sangia ere ngora kurese binyoro byeito omwana wamenyira matoke ime lakini oinyoirwe ande ntwanye koragenteke ama NP nande mwebende makabere tabatari mwebende makabere 27 polling station Nyamukenye akaranga ki emago kora tiganya sa mwagate amorende pakenga ki imwate bandiriri na kimwakwana Kuriga sekenyoro kia Nyamukenye kegotoke ward ya Marani bunge ya Kitutu Chache North me county ya Kisii elia nigonkoro kwa Dipon Asanya na maseneta bwe county ya Nyamira omoske okongo mogeni nigo amochirie omujumbe bunge ya West Mugirango omoske wakili Steve Mogaka ase chingwana nyaka bagobatuka amatuka abwangoiga kubatukana amonetaro ya Dr. Fred Matiang'i amona babwatani mansemeli kwa meria serikali gocha sorongo rwagusi musike okongo boigo nigagendre segeto yaye iyo kubolia bananchi kogenda kumubwatisha musike Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye iyo kuligekero kyo burayi bwense sobo chali bana bo mwaka wa 2025 ikiona jona naroche twachete na babori gategachagwa Kalonzo babona tembea tokagende getige kurukwekerenyo abagaka bagacho abanene mugabeka rumondo kuruku Dr. Fred Okengo Matiang'i egutwa mugata babone ero gotenera bagusi nero gotorago chimutwa mangana akaba mayekerenyo embe kagusa
paka nonya n'abantu konyara babikirwe Kisii stadium n'abatoshiekere stadium bakaigora mugateba nk'abagusi muhamwire 2027 ebo president otokwa Dr. Fred Okengo Matia otabuntu anaje tokakora otadigana karo twarura utu akore karo abantu tokari kuri na uchi Nairobi na ndo kanyaro utu wasaire korangiria abantu nga konye mogo ndenga injende gusi amangana anaro jena raria na ndo abantu babo ikagusi kubantu bori una bagusi bantu mbare ngo na ndo bagawujore Kiswahili ngaya ayo kongo mugeni bare tatachirori bakareta abantu bakairekere njagina ndia bayikona kareta kari karanibo wotana bagusi bare ngo njenaro le gatware kukwana mwatoire ne lieke gusi bona ndinga kimogo cha konjo kanga ntware tata bayikoyese mukotaka ekauri tuane jete buna abagusi gusebe onye bari bare ngo mwancho mulio kirabo nigo toka ndo mutima komo kego tokera ntanya ko toka na mange inse yekionga chinsa inye otoskocha. Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka 1 na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalamu, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714 824 433 au 0752 901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari irini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo Boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonta getogotanga senyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyeroka so umuntu bweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka maguru inse twarigere the internal organs cha uchons pina kichigo function tokonyora chiri cha cell function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari, high blood pressure, oboroire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oboroire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gosako igore emeki yagera manyinga tarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga uborwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na arororo ngorigere litole nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere ni USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakeresimi ase namba
0717176383. HK International Medical Center. Your health is your wealth. Mwancho mulige karibu asensemo ya kabere ya kionga chinsenye omoyiga bwibiriro ubwo kubayania batano hagati ya batano na rimwe wabasirite magema bwo tirasomo basikona bwendege ikiyaita rigonyarka wakoleka ritukulia lero ate chinsemo chia umugondo ime yebunge ya murwa dikri county ya Nyamira wose county ya Kirigolisium county ya Narok mwancho muligereri no moyiga honyarka bwo ikinwa mana barai abakoro muno murai bwense omoske William Tumai Ruto na abange babo nikobanya kabago kwana igoro ya abo banya takabago sitama gemabo na mano mujumbe webunge ya Murwa Dikri omoske Joana Ngeno. Usinisihi ni kuache, nirejee nisikufuate, kwa maana uendako nitakwenda na ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kwa mama yangu mpendwa Mary, ujue nitabaki kukujali na kukuheshimu kama mama yangu mwenyewe. Kwa watoto wetu Cheruto na Chesang, baba yenu aliwapenda sana na kumbukumbu zake zitaendelea kuishi ndani yenu. Na kwa watu wetu wa Dikir, asanteni kwa upendo wenu. Nitaendelea kuwa karibu nanyi na kuwasaidia kadri nitakavyoweza. Johana ulipendwa na utakumbukwa daima. He was our provider, our protector, and our greatest source of strength. His hard work, dedication, selfless sacrifice kept our family going. He carried our hopes on his shoulders and never complained, always putting us before himself. Rest in peace, Nick. You fought a good fight, you never rest, and you finished strong. We will forever honor you, cherish your memory, and strive to uphold the value you lived by. Ngeno kama vile mnajua akacheka for almost 1 minute. Anacheka, yani continuously. Kamwambia mheshimiwa mbona unataka? Ananiambia mheshimiwa usijali gavana, mimi niko na ndege. Nikitoka Nandi Endebess nitatuma ndege nikiwa Murwa Dikri ikuchukue alafu uje tupeane hiyo basari kwa sababu mara kwa mara tunasaidiana naye kupeana basari kama ni ya county ama kama ni ya hapa Murwa Dikri. Your Excellency, little did I know that was the last time that I will talk to my son-in-law. Hiyo kazi ya artist kwa kujitolea, hata kifo chake ametoka akiwa ameenda kusaidia artist kule Endebess. Johana Ngeno deserves recognition. Na ukorere kionga chinza njomatu chinza inya mwancho amorigeria muraibu kiama kya Wiper musike Stephen Kalonzo Musyoka nigagendere kwanira egatie miroberie UNSM yo kwamereria serikali bwate bwese kanyora kabanga bayirira serikali asobo chalewa na mwaka wachirwe na 2025 gakwana ime ye chinsemo chia Meru nigo omusike Kalonzo nyagawa kwanira na mono amonchereria manene ayubara nyagawa kwanekia ase secretary ya HSM. Power. Comrade power. Mko tayari kabisa sio? Hata masomo ya elimu hapa Chuka University and other universities ameharibu elimu pia ya chuo kikuu. Na kwa hivyo tutaregesha urgently Higher Education Loans Board. Ndio kila mtoto atoke primary hata nursery iwe ni free vile Kibaki na sisi tulianzisha. Itaregesha free primary, free secondary, and a very open and well-educated university education. Hatutaki vijana wetu wa chuo kikuu wanajipikia chakula,
wana mambo yao. Na vijana tunaambieni kwa vyuo. Yesterday we the people's dialogue. Na tukakubaliana vijana msiambue nyinyi ni viongozi wa kesho. Nyinyi ni viongozi wa sasa. Na sio kama sasa ni sasa hivi. Kwamba sisi tuko tayari kupambana na huyu jamaa. Kenya nzima imekataa Ruto. Si ndio? Na zina mwambie ndugu yetu Kindiki, ukiona kimeumana, wachana naye. Si namna hiyo? Na usitumiwe tena kujaribu kuumiza vijana. Na mwancho muri wikira unatokorera mangana maye kionga chinsenye litukeliga ali alero cheni ngongoro kwaro ni utoto nyaingiri kurasa na mimenyererio ni kwa to bwatrana na area Wilson Makoli kuransa ya transmission ga kurwa DJ Hudson gose Kevin Ongeri gande gotwara bulio bya Miaga Tembe TV kionge kya mungusi wa gotwara botukoya